Sambah di ujuang, sambah di pangka. Angku Datuak di ujuang, rangkayo nan di pangka. Ujuang salam ka malim batua. Tantangan sambah jo manyambah, kok kurang taratiak jo mujiliah, kurang lelo jo sopan, lai maaf ambo minta. Jo bana, malim batuah ambo jalang. Yo bana. Sungguahpun ujuang jo pangka nan ambo tuntuik, samego tumpuan puntiang, sariaik adaik nan bapakai, naza kapado nan basamo. Niniak mamak kunjuangan salam, kariak baik samo dicinto, salam di sinan ditiboan, adopun salam ka ditiboan. Manyiang bakeh nan tumbuah, batenggang bakeh nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Pakaian sarak nan lazim, pakaian sarak nan lazim, siang malam jadi anjuran, patang pagi samo dicinto, habih hari babilang pakan, habih pakan babilang bulan, habih bulan tahun batuka, adaik badiri sandirinyo. Rumah gadang rangkiang lancang, sasak dek alua dengan patuik, cupak adaik labuahan kato, nareco lautan budi, tagak batapuak tangan, mancaliak dunie lah takambang. Tantangan hidangan nan ka tangah, lah tibo hadapan malim batua, tibo di mungko nan basamo, basusun di ruang tangah. Balampiah pirang di dalam, pirang aluih buatan Japang, baliliah jo aia ameh. Bungo kiambang dalam kolam, basalo jo bungo inai, bamacam rupo isi piriang, baragam bungo adaik. Tak usah disabuik bana, cukuiklah nan sado itu. Sadunduan cibuak jo galeh, sarangkai tadah jo cangki, parahu lah lamo dek basau, lai lah lamo tak takambang. Parahu nak mintak dilahiekan, lai nak mintak malim batuah kambang. Kilek jo bayang kito pakai, pulang maklum pado malim batuah. Alah sampai Panduko Rajo? Alah. Ditiliak takadiak sambah, ditimbang naraco adaik. Tabayang cupak jo gantang, manaruih alua jo patuik, lai maaf ambo mintak. Di kabanaran angku nan ka tangah, di bunyi nan ambo danga, di rupo nan ambo liek. Maukua di ateh kayu, mahukum di ateh kato, manyiang tampek nan tumbuah, batenggang bakeh nan ado. Tumbuah sarupo iko kini, tantangan hidangan nan ka tangah, sadundun cibuak jo galeh, sarangkai tadah jo cangkia. Parahu lah lamo dek basau, lai lah lamo tak takambang. Parahu nak mintak dilahiekan, lai nak mintak Panduko Rajo kambang. Kilek jo bayang kito pakai, kan baitu bana kato Panduko Rajo? Yo bana. Di kabanaran Panduko Rajo nan ka tangah, itulah kato nan sabananyo. Namun, samanantang nan baitu, limbago duduak tangah rapek, kato surang dibulati, kato basamo dipaiyokan. Samantaro kami baiyo sapakaik mananti malah Panduko Rajo. Alah sampai malim batuah? Alah. Pihak di sambah nan mandatang, takilek barieh jo balabeh, mambayang kanduang ambuek. Jaleh talago balatakan, lai maaf ambo minta. Disimak di buah kato, didanga buah rundiangan, bukik nan tinggi ka badaki, lurah nan dalam ka baturuni, alam nan leba ka bapandang, mancari gandang ka paningkah, limpago talempong ka panalun, kan baitu bana kato malim batuah? Yo bana. Dek kami asak kandak lai buliah, pintak lai ka balaku. Insya Allah ambo nantian. Yo, lah sampai Panduko Rajo? Alah. Ka Panduko Rajo sambah ditiboan, talalai kumbang dek bungo, larintang tupai dek putiak. Putiak takunjuang tabuang, singkeh takunjuang taulek, mancari bulek nan sagolong, mancari pipi nan salicak. Pado wakatu iko kini lah sapakaik kami nan datang. Insya Allah kandak dibari, pintak dipalakuan. Sakian sambah pado Panduko Rajo. Alah sampai malim batuah? Alah, Panduko Rajo. Pihak di sambah nan mandatang, takilek bagai caramin, mambayang umpamo paneh, manara aluran gariah, bakato di alua bana, barieh balabeh lah takana, ukua jo jangko lah sasuai. Pado wakatu iko kini, dek karano kandak alah buliah, pintak lah dipalakuan, alangkah sanang dalam hati, bak tagak bapayuang awan, bak mandi di anak sungai, sajuak anggoto katuanyo. Kini baitu manyo lai. Nak jan siang bahabih hari, malam jan bahabih minyak, jo bismillah sajo kito mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Tes. Salam di ujuang, salam di pangka. Salam kapado panduko basa. Tantangan Manitahlah. Tantangan sambah jo manyambah, kok kurang taratiak mujiliahnyo. Kurang lelo jo sopan, lai maaf ambo mintak. Jo bana panduko basa ambo jalang, sungguah ka panduko basa dipohonkan sambah jo panitahan. Mako sarapeknyolah angku panghulu ambo, nan gadang basa batuah, nan cadiak nan tahu pandai, tiang adaik sandi aluan, payuang panji marawa basa. Nyawo nagari adaik kato, pusek jalo pumpunan ikan, ulu wai impunan buluah. Tali adaik batang limbago, tapuak alua tangkai jo patuik, nan mamegang kato kabanaran. Saliliah bapantang sumbiang, sapadi bapantang luhak, ka bukik indak barangin, ka luhak pantang bariak. Walau bak mano kareh angin, nan bananyo asa indak. Aratinyo, salam nan dikatiboan, satinggi-tinggi malantiang, lah tibo di awang-awang, suruiknyo ka tanah juo. Sahabih cakak jo rantiang, dikubak kulik jo batang, tareh pangubak nan basuo. Pado wakatu iko kini, alek lah naik tangah rumah, duduak tampak taselo, tagak tampak tarajali. Rancak susunannyo bak siriah, elok liriknyo bapugaran, jikok batenggang di nan rumik, lauik budiman kiro-kiro. Dicaliak pado bari adaik, lah sudah minum jo makan, makan lah tibo di nan kanyang, minum lah tibo di nan sajuak. Baa kini nan ko, lamo duduak manaruah panek, lamo tagak manaruah paniang, maminta kapado panduko basa, kato sabuah tando izin, rundiangan sabuah tando rila, handak mamohon turun tanggo, pulang ka tampek masiang-masiang, sakian sajo panyambahan. Alah sampai, Paki Sati? Alah. Pihak disambah nan mandatang, diagak dalam hati, ditimbang dalam itihaik, sapakaik hati jo jantuang, sakato budi jo aka. Budi manumpu ka ulemu, paham babisiak dalam batin, lai maaf ambo mintak. Di bunyi nan ambo danga, rupo nan ambo pandang. Sapakaik alek nan datang, nan lareh makanan kaik, nan tibo makanan panggia. Mamintak kapado ambo, rundiang sabuah tando izin, kato sapatah tando rila, handak mamohon turun tanggo, pulang ka tampek masiang, kan baitu bana, kato Paki Sati. Yo. Di kabanaran Paki Sati nan ka tangah. Bak minyak jatuah ka rambuik, bak ukia jatuah ka palo, tapi samantang nan baitu, danau panuah lauik malimpah, aia janiah talago tanang. Nak pueh bana bakacimpua, nak pasai bana basisilam. Dibawok duduak baiyo, dielah rundiang jo mupakaik. Sipaik mananti malah Paki Sati. Asa lai buliah, pintaklah baku, saba bana kami mananti, mamitahlah. Ka Paki Sati sambah ditiboan, daulu kato basitina, kudian rundiang basicapek, basicapek ambo jo Paki Sati. Kok di ambo lah kini tu, lah duduak kato lah dipaiyokan, lah dapek rundiang samupakaik. Namun, sabalun kandak dibari, nan jadi bana di kami, kapado alek nan datang, ukuran di tangah kok di tapi, ukuran di tapi kok di ujuang. Kok ado nan indak di tampeknyo, limbak sabalik dari itu. Hidangan tantangan nan ka tangah. Makan dak tibo di nan kanyang, minum dak tibo di nan sajuak, nak babari sukorila. Lah sampai panduko basa? Alah. Tapuak alang babaleh, tapuak sirih bajawek, nan jadi bana di kami. Hai, tantangan hidangan nan ka tangah, tadinyo lah tasusun rapi, kini lah centang parenang, nak babari pulo suko jo rila. Di kabanaran Paki Sati nan ka tangah, lah dalam barih jo balabeh, di dalam cupak jo gantang. Pado wakatu iko kini, nak samo sanang dalam hati, kami lapeh jo hati suci sarato muko nan janiah. Lah ka sanang hati Paki Sati? Alah. Di rundiangan panduko basa nan ka tangah, boneh bak padi nan satangkai, ciek indak bana nampo. Sanang raso di dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Bak mandi di anak sungai, bapayuang di awan. Raso disiram aia rimbo, dek kandak lah babari, pintak lah balaku, sambia tagak sajo maurak selo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.